Is me se Emma Nic Giolla Mhichíl, tá me sé bliana déag d'aois, tá me mo Contae Ard Mhacha agus is amhránaí me. Ní ceann liom am nar nach raibh mé canaí, ach is ceann liom nar bhí mé in maithí sa char agus bhí mé cleachtaí do feis scoile agus ceann mé amhrán agus dúirt mar gur raibh mé maith agus ó shin bhí mé cleachtaí aithin lá. Is éiví liom amhrán thraidisiúnta mar tá níos mó na ceol a gceist leo. Is féidir liom scéal a insint tríd na focha. Ag smuoine siar na seachtaí, tá an fós i mhuil. Dim athair an chuidú is mó a aim le ceol. Níl sé an ceolar bé a cheanam nó a bheith canú agus féidir leis a rán ar a cluisin rud go mbeidh nó nach cluisin agus tá sé anna anreacht. Arnta bhíon me siopa agus cluisim amhrán agus fáinse gramithe i mo cheann. Rachí na bhaile agus dul amóin an tarrán trí YouTube agus an sin tu sé sáte ceann ahan duine tá timpolairm tríis tamil. Ribh an bandim ghlach mé ahan seans le bheith ar stáitse. Cheann mé ag cheolcurm na scoile, cheolcurm Cruinniú na nóg, bhain mé gach mórtas talan agus bí mé roinithe mar anamníocht airní na bliana I born before. Ach nuair a Harlan fandim, níor an deis agam níos mó agus thosaí me ag úslódáil féisina gurid ar grasán dar bhainm TikTok. Bhí me canú ar an popciúil ar mo chuid féisina agus ní ecin mór an daoine iad ach bhain mo char just soltas bhí an tarthú agus is rud deas é le na aiseolalas a eicáil ar mo phone. I brought you daffodils on a pretty street, but they won't flower like they did last spring. Ní bhíon ag scríomhrú vinnic ach nuair a scríomh amhrán chuidíonn sé liom mo chuid maithúcháin a léirú agus chairíonn sé liom daillála. Tá ró lárnach ag ceol agus ag amhránaíocht I mhichíl mar is féidir liom mo bhaithúcháin a léirú trí oca. Tá an Cruinniú sé gaiiríoch bhuiris mo Cruinniú mó ag siúil amach ar maid nuirt mus muinte ard is tú. Ba bhreail an dul ar an X Factor nó ar Britain's Got Talent ar tá maní sinna ach tá mé géirí roinnt rangana amhránaíochta ó ribh sin an na scoil me cinnte go cluisiúm go maith. Níl íon dait go mé ceol I mo héal go deo.